ברשות כל הדבר הקדוש, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, ישפיע על כולנו שפע גדול, שמחה גדולה, סייעתא דשמיא גדולה, כל אחד בכל אשר לפני ישכיל ויצליח. Avec la permission de toute l'Assemblée, on rappelle tout le monde qu'Akadosh Baruch Hu, il influe sur tout le monde une grande abondance et que chacun réussisse dans toutes ses entreprises. היום הזה זה קשה לנו במחשבה, בנפש, לשבת בשיעור תורה בצרפת, ואילן פדידה שהוא היה כמו בן שלנו, אהוב וחביב, לא יושב ולא נמצא איתנו ביחד. Donc le Rav dit qu'aujourd'hui c'est une journée extrêmement difficile pour le Rav, un jour où il donne un cours de Torah en France et qu'Ilan fait dire qu'il était comme le fils du Rav, n'est pas parmi nous pour écouter ce cours. אנחנו נאמר שאלה שהוא שאל אותנו לפני 3.5 שנים במרוקו, היינו צריכים לתת שיעור והיה צריך אדם שיתארגן, ורבי בנימין לא יכל באותו יום להגיע, רבי בנימין שלח את אילן שיתארגן. בסוף השיעור אילן שאל אותנו שאלה. השאלה הזאת בראש שלנו, מהרגע ששמענו מה שקרה, התחלנו לחשוב מה עילת העילות וסיבת הסיבות קשר את אותו שאלה לפני 3.5 שנים שישאל אותה, ומה היום אנחנו יושבים פה ומדברים לעילוי נשמתו של אילן. Le Rav a dit qu'il lui avait posé une question il y a 3 ans et demi, lors d'un show qui s'est déroulé au Maroc, et le Rav avait besoin de quelqu'un pour traduire, moi je n'avais pas pu me déplacer, et donc c'était Ilan qui s'était déplacé pour traduire, donc il s'était vraiment déplacé pour une journée pour traduire le show du Rav. Et à cette époque, donc il y a 3 ans et demi, il lui avait posé une question, et cette question elle est restée dans la tête du Rav, et il a dit aujourd'hui, maintenant on est tous assis dans cette situation, et après cet événement, le Rav il a dit, il commence à réfléchir à cette question que Ilan lui avait posée il y a 3 ans et demi. ואילן הצדיק עליו השלום שאל אותנו כך, אילן אמר לנו, כבוד הרב, איך יכול להיות שיהודי שחי עם גויה, אישה לא יהודייה, כולם מדברים עליו לא טוב, יש לו בעיה לא טובה עם כלל עם ישראל, בעיה לעלות אותו לתורה, מתי שנפטר ב-120, בעיה איפה קוברים אותו בבית קברות, יהודי שחי עם גויה, זה דבר שהוא בעייתי ביותר ביהדות, ממתן תורה בהר סיני עד היום, זה דבר שהוא בעיה גדולה ביהדות. ומצד שני, אנחנו מוצאים בפרשת משפטים, שהתורה הקדושה אומרת לנו, שאם יש אדם שגנב כסף לחבר שלו, ולא שילם את הכסף לחבר שלו, באים בית דין ואומרים לו, לקח את הכסף, תשלם את הכסף. והאדם הזה אין לו איך לשלם, הוא לא רוצה לשלם. מה עושה התורה הקדושה? התורה הקדושה מצווה אותנו שלוקחים אותו ומוכרים אותו לעבד. כמה שנים הוא עבד? 6 שנים. אחרי 6 שנים יוצא לחירות. ובזמן שהוא בבית של בעל הבית עבד יהודי, מה התורה אומרת לנו? שמותר לבעל הבית היהודי לקחת את אותו עבד, לחתן אותו עם גויה, שפחה גויה, שאיבדו ילדים, והילדים האלה נשארים עבדים. אחרי 6 שנים אותו יהודי הולך לביתו, יוצא מעבדות, אבל הילדים שנולדו לו מהשפחה הכנענית, מהשפחה הגויה, הם נשארים להיות עבדים עד 120. אז אילן הצדיק, זכרונו לברכה, שאל אותנו ואמר לנו, הרב, לבנות עם גויה
התורה פוסלת את זה בצורה קשה ביותר, ומי שהיא גויה לא יכול לעלות לתורה, ומי שהיא גויה בעיה לקבור אותו בבית קברות, ומי שהיא גויה דברים קשים וחמורים. אבל מצד שני, אדם שגונב כסף, מוכרים אותו לעבד, ונותנים לו להתחתן עם גויה, לילד ילדים גויים, איך הדבר הזה מסתדר? Donc le Rav nous rapporte quelle était cette question. La question vient, c'était que comment est-ce possible qu'une personne qui vit avec une personne non juive qui vit avec une non juive, on dit que c'est problématique de le faire monter à la Torah, même pour l'enterrer avec les juifs, c'est très problématique. Et donc toute sa vie, il est critiqué et vu d'un mauvais œil par rapport à tout. Et d'un autre côté, on voit que dans la paracha de cette semaine, qui est la paracha de Mishpatim, on voit que si une personne elle a volé et qu'elle n'a pas de quoi rembourser ce qu'elle avait volé, alors à ce moment-là, on va la vendre en tant qu'esclave pendant 6 ans. Et à la 7e année, elle va sortir. Mais pendant ces 6 ans où elle va être esclave, on pourra la marier, cette personne, avec une non-juive. Et elle pourra avoir des enfants. Si elle a des enfants, ces enfants, eux, resteront des esclaves après les 6 ans. Et par contre, lui, il reprendra sa vie normale au moment où il a fini son esclavage. La question qui vient, c'était comment c'est possible qu'une personne qui vit avec une goya, elle soit vue d'un tellement mauvais œil et elle n'a pas le droit de monter à la Torah au moment de l'enterrer, c'est compliqué, tout est compliqué par rapport à elle. Et une personne qui a volé, on dit voilà, à partir du moment où tu as volé, tu vas être vendu comme un esclave, alors on va avoir le droit de te marier avec une goya pendant ces années. Ça, c'est quelque chose qu'ils ne comprenaient pas. אנחנו רואים שאנחנו לחוצים ומזועזעים ובחרדה להגיע לתורה, לנאמנות על אדם שהיא גויה בצורה חמורה ביותר, ובמשקל כנגד התורה אומרת מי שגנב כסף ליהודי מוכרים אותו לעבד, והעבד הזה מתחתן עם גויה ויולד ילדים על פי התורה. איך זה יכול להסתדר? Le Ravi, il dit on n'arrive pas à comprendre. D'un côté, on est stressé, on tremble d'une personne qui vit avec une yoga, on n'a pas le droit de la faire monter à la Torah, et c'est vraiment compliqué le comportement qu'on doit avoir à l'égard de cette personne. Et d'un autre côté, on dit voilà, elle a volé, on la vend en esclave, et cette personne a le droit de se marier avec une yoga. Comment est-ce possible? את השאלה הזאת אחרי זמן ראינו בחפץ חיים. החפץ חיים שואל את השאלה הזאת. אילן זיכרונו לברכה זכה לקבל לדעת גדולים, לדעת של שאלה של החפץ חיים. Le Rav dit qu'après un certain temps, il a vu cette question qui était donc posée par Ilan dans le livre du Chafetz Chaim. Il a dit que Ilan, de mémoire bénie, il a pu poser la question, il a eu le mérite de poser la question qui était la question posée par le Chafetz Chaim. והחפץ חיים אומר שהרבה פעמים אדם הולך ולוקח כל מיני עבירות כמו אדם שחי גויה, עושה משפט ודין לעצמו, אבל מזלזל בדבר אחד, בבן אדם לחברו, בכסף ובממון של חברו. מקפיד בדברים אחרים, בדברים שהוא בונה אותם גדולים אצלו, אבל דברים של בן אדם לחברו הוא מזלזל זלזול גדול. Le Rav dit que souvent, les personnes elles font extrêmement attention à la façon de respecter la religion dans tout. Mais il y a une seule chose à laquelle elles ne font pas attention, c'est les règles qu'on doit respecter par rapport à son prochain et aussi l'argent du prochain. אדם צריך לדעת שיש משקל גדול לכל מצוות התורה. ולמצווה של בן אדם לחברו, לאדם שלוקח כסף לחבר שלו לא ביושר, יש לזה משקל הרבה פעמים כבד גם מאדם שחי בגויה. Le Rav dit que chaque faute et chaque mitzvah qu'on fait dans la Torah, elles ont un poids et elles ont une valeur. Et il dit qu'une personne qui vole de l'argent et qui se comporte pas de manière droite avec son prochain dans le travail, cette personne, il faut qu'elle sache que ce qu'elle fait, ça a une gravité aussi importante qu'une personne qui vit avec une goya. התורה קוראה לכסף מלשון דמים, זה הדם של האדם.
אדם של האדם, אדם שעבד במסר נפש שנלחם להשיג פרנסה, ובאדם ולוקח לו את הכסף שלו, הוא לקח את הדמים שלו. Le Rav dit que la Torah elle appelle Kesef, l'argent, dans le même langage que Damim. Damim c'est aussi l'argent, mais ça vient du mot d'âme, c'est le sang. C'est-à-dire qu'une personne, elle s'est fatiguée, elle s'est donnée, elle s'est investie, elle a donné son sang pour gagner cet argent. Et quand on lui prend de l'argent, quand on vole de l'argent à une personne, c'est comme si on lui prend son sang. וכך התורה מספרת לנו בפרשת משפטים ואומרת לנו, אדם שקונה עבד עברי, אדם שגנב ושלם את הגנבה ולקחו אותו ומכרו אותו לעבדות, אדם שקנה עבד עברי, התורה הקדושה אומרת שאחרי 6 שנים העבד יוצא לחופשי. כל 6 שנים הקנייה שקנית את העבד, 6 שנים העבד בא לבעל הבית שלו ואומר לו, אהבתי את אדוני, אני אוהב את האדון שלי, את אשתי, את האישה הגויה, השפחה הגויה שהוא נתן לו להתחתן איתה, את בניי, את הילדים שנולדו, העבדים שנולדו. אני לא רוצה לצאת חופשי כצאת העבדים, אני רוצה להישאר פה. התורה הקדושה אומרת, בעל הבית לוקח אותו לפתח הדלת ורוצע את אוזנו במרצע. Le Rav, donc nous rapporte que dans la paracha de cette semaine, il y a écrit que si une personne prend un esclave, donc un esclave hébreu, un esclave juif, cet esclave il devra donc être en esclavage pendant la durée de 6 ans, et la 7e année, il pourra sortir libre. Maintenant la Torah elle continue, elle dit, si cet esclave dit, ah, qui est Adoni, j'ai aimé mon maître, et Tishti, cette femme Goya, cette femme non juive, qu'on m'a donnée pendant l'esclavage, Vel Banaï et ses enfants que j'ai eus pendant cet esclavage, alors à ce moment-là, son maître prendra un clou et il lui transpercera l'oreille. ובאיזה אוזן עושים את האוזן במרצע, באיזה אוזן? התורה אומרת באוזן ימין, ויש מפרשים בפיגומים שאומרים באוזן שמאל. צריך להבין למה דווקא על הדלת עושים את האוזן, עושים חור באוזן בצד, במשקוף של הדלת, ואומרים אוזן זו שלא שמעה והסיני, בלי בן ישראל עבדים ולא עבדים לעבדים, תירצה במרצע. האם זה בצד ימין או בצד שמאל, מה החינוך של הגמרא? צריך להבין דבר ראשון. דבר שני, למה דווקא בדלת ולא במקום אחר? ולמה התורה מדגישה ואומרת דווקא מרצע? למה הלשון מרצע? נאמר דבר אחר. יש שמות של דברים אחרים שעושים חור באוזן. למה דווקא התורה אומרת לנו מרצע? Donc le Rav demande déjà par rapport à l'oreille, il a rapporté comme quoi il est écrit que pourquoi on perce l'oreille, parce que c'est écrit que cette oreille qui a préféré être esclave, parce que si vous voulez les juifs sont finalement les Havalim d'Hachem, donc il a préféré être esclave au lieu d'être le serviteur d'Akadosh Baruch Hu. Donc c'est pour ça qu'on transperce l'oreille. Mais le Rav demande déjà, est-ce que c'est l'oreille droite ou est-ce que c'est l'oreille gauche qui a été transpercée? Ça c'est une discussion qu'il y a dans la Gemara. Et le Rav va expliquer quel est exactement le point de l'histoire et qu'est-ce qui est intéressant à savoir sur ça. Et la deuxième question, c'est qu'il est écrit que l'oreille devra être transpercée au niveau d'une porte. Mais le langage qui est utilisé pour la porte, c'est Marcea. Le Rav dit pourquoi on utilise ce langage qui est particulier de Marcea à ce moment-là. אז זה לא איך לומר, מרצע במספר זה 400, מרצע במספר זה 400. כמה שנים בני ישראל היו צריכים להיות במצרים? 400 שנה. בברית בין הבתרים הקדוש ברוך הוא אמר, ידוע כדאי כי יהיה זרעך בארץ זרעים, ועבדו ביהודם 400 שנה, מרצע מסמן את העבדות בארץ מצרים. Donc le Rav dit pourquoi on utilise ce langage de Marcea qui est si particulier, parce que la valeur numérique de Marcea c'est 400. Et en réalité, il est connu qu'à l'origine, les bénis Israël, quand ils étaient en esclavage en Égypte, ils devaient rester en esclavage pendant 400 ans. À la fin, c'est pas comme ça que ça s'était passé, mais ils devaient rester 400 ans.
Et donc le Marséa, ça fait référence aux 400 ans que les Israël devaient rester en Égypte, et ça fait référence à l'Égypte. הקדוש ברוך הוא מסמן לאותו עבד יהודי שרוצה להישאר עבד, עבד אצל בעלים שלו, תזכור, המרצע 400 שנה שכבר עם ישראל היו עבדים ויצאו מכל השעבוד של העבדות. Donc finalement, ce Marséa qui a une valeur numérique de 400 qui nous rappelle l'Égypte, c'est juste pour rappeler à cet esclave, voilà, tu vas t'engager dans un esclavage, alors que nous-mêmes on était sortis de cet esclavage d'Égypte où on devait rester pendant 400 ans. דבר שני, לדלת, למה הדלת? מתי שבן ישראל יצאו במצרים, הקדוש ברוך הוא במכת בכורות אמר לשים על פתח הדלת דם, שהמלאך יביא בין הבכורות שלא ימותו בבתי ישראל, וזה היה הסמל של הגאולה של בני ישראל, הדלת, המשקוף. לכן לוקחים אותו למשקוף, לא זכרת לא את המרצע, את השעבוד של 400 שנה, ולא זכרת את המשקוף, את הגאולה של בני ישראל. Maintenant, la deuxième question qu'on avait posée, c'est pourquoi l'oreille elle est versée au niveau de la porte. Alors, comme le Rav l'a rappelé, avant de sortir d'Égypte, Akadosh Baruch Hu avait demandé aux bénis Israël de mettre du sang sur les linteaux qui entouraient les portes des maisons des Juifs pour qu'Akadosh Baruch Hu puisse différencier les maisons des Juifs au moment de l'appeler la mort des premiers. Et donc, pourquoi on fait cette percée au niveau de la porte? Pour rappeler à cette personne, voilà, Marséa, ça rappelle les 400 ans, ça rappelle l'esclavage d'Égypte. Et la porte, ça rappelle la Géoula, ça rappelle cette délivrance que les Juifs ont pu avoir quand ils étaient en Égypte. Donc pour lui rappeler, voilà, je ne t'ai pas rappelé l'esclavage des Juifs en Égypte, et en plus je ne t'ai pas rappelé non plus la délivrance qu'Akadosh Baruch Hu nous a offert quand on était en Égypte. ואחרי כן אנחנו רואים שהתורה חולקת האם אוזן ימין או אוזן שמאל. מה העומק של הדעות של אוזן ימין ומה הדעות של האוזן שמאל? באוזן ימין אדם שומע, ויש אנשים ששומעים את הדברים והדברים נשארים בראש שלהם. ויש אנשים ששומעים באוזן ימין וזה יוצא להם באוזן שמאל. לפי המדע מה שאומר, עושים את אוזן ימין, זה אדם שאפילו לא שמע, לכן עושים את אוזנו. לפי המדע מה שאומר, באוזן שמאל, זה אדם ששמע בצד אחד, ויצא בצד השני. Le Rav nous demande quelle est la différence. Pourquoi il y en a qui pensent qu'on devait faire cette personne au niveau de l'oreille droite ou de l'oreille gauche. Alors je dis normalement, une personne elle entend dans l'oreille droite et après, ça reste dans son cerveau, il enregistre et là, il analyse la chose qu'il a entendue. Ça, c'est pour les personnes qui écoutent du côté droit. Par contre, les personnes qui écoutent du côté gauche, ça rentre d'un côté et ça sort de l'autre. Ça veut dire que la personne, elle n'enregistre pas ce qu'on entend. Et donc, ceux qui pensent que c'était du côté droit, c'était une personne qui enregistrait, qui écoutait quand même, qui intégrait ce qu'on lui disait. Ceux qui pensent qu'on perd du côté gauche, c'est une personne en réalité qui n'écoutait et qui n'enregistrait rien du tout. בספר היצירה, שזה ספר שמיוחס לאדם הראשון ולאברהם אבינו, שזה ספר הקבלה הראשון, ספר היצירה אומר שיש 7 דלתות לאדם, לנפש שלו. ומה 7 דלתות? 2 עיניים, 2 אוזניים, 2 נחריים ופה. זה 7 דלתות לתוך הנשמה, לתוך הפנים של האדם. Dans le Sefer HaYetzirah, qui est un livre, certains pensent que c'est un livre qui a été écrit par Adam Arishon, il y en a d'autres qui pensent que c'est un livre qui a été écrit par Abraham Avinu, c'est le premier livre de Kabbalah. Il est écrit qu'il y a 7 ouvertures qui vont vers la lame de la personne. Ces 7 ouvertures dans le corps sont les 2 yeux, les 2 oreilles, les 2 narines et la bouche. ואומר ספר היצירה, הם כנגד 7 צדיקים, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. Donc le Rav dit que ces 7 ouvertures, elles font référence à 7 tzadikim qui vient de citer. אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון,
יוסף ודוד. אומר ספר היצירה, עין בצד ימין זה כנגד אברהם אבינו, עין בצד שמאל זה כנגד יצחק אבינו, אוזן בצד ימין זה כנגד יעקב, אוזן בצד שמאל זה כנגד משה רבנו. הנחריים אחד כנגד אהרון, הנחריים השני כנגד יוסף בצד שמאל, והפה כנגד דוד המלך, דוד מלך זמרות ישראל. Donc le Rav dit que l'œil droit c'est par rapport à Abraham Avinu, l'œil gauche c'est par rapport à Isaac, après l'oreille droite c'est par rapport à Jacob, l'œil gauche c'est par rapport à Moshe, l'oreille gauche pardon c'est par rapport à Moshe, après les deux narines c'est par rapport à Aaron, une autre narine c'est par rapport à Yosef et la bouche c'est par rapport à David. לדעתי זה אפשר לבאר ולומר, להסתכל על אוזן ימין כנגד יעקב אבינו. יעקב אבינו היה ממש כמועד אצל לבן. מה יעקב אבינו אמר ללבן? אני אעבוד עבור רחל בתך 7 שנים. אני אהיה עבד שלך יעבוד בשביל רחל 7 שנים. ויעקב אבינו עבד עבודה קשה ביותר, עבודת פרך, בחורף, בקיץ, בכל זמן עבד בנאמנות גדולה ביותר. ומתי שלבן בא לחפש אצל יעקב אם הוא גלה לו משהו, הוא לא מצא חוט אחד שלו. יעקב הקפיד הקפדה גדולה בכל המעשים שלו, בבן אדם לחברו, שלא יהיה סוף פרוטה ולא יהיה סוף כלום לא מחמיד ולא מבעל הבית שלו, הוא לא לקח כלום שלא מגיע לו. יעקב הקפיד והקפדה גדולה ביותר בהתנהלות שלו שהתנהל עם לבן. Le Rav dit que, comme il a dit tout à l'heure, l'oreille droite, ça fait référence à Yaakov Avinu. Et Yaakov Avinu, il était comme un esclave pour Laban, comme vous savez, il a travaillé 7 ans pour pouvoir se marier avec ses filles. Et donc pendant ces 7 ans, il a travaillé vraiment comme il était un vrai esclave pour Laban. Et ce que souligne le Rav, c'est que Yaakov Avinu, quand il a travaillé pour Laban, il faisait extrêmement attention à ne rien prendre qui ne lui revenait pas. Il faisait extrêmement attention à tout ce qu'il prenait comme argent de la part de Laban pour le travail, pour le labeur qu'il avait effectué, que ça soit toujours dans la droiture, même un fil n'était pas pris de la maison de son beau-père s'il ne lui revenait pas. זה למה רוצים לפי מדעי המעריכה את האוזן ימין כנגד יעקב. יעקב היה כמועד של לבן, ושמר ונזהר ושמר על עצמו והקפיד ונזהר וקיים את התורה, ורבותינו שואלים למה הוא אמר 7 שנים ולא 6 שנים, כי שבתות הוא עבד אצל לבן והוא היה צריך להיות 6 שנים עבד, אבל הוא הוריד את השנה של השבתות ואת שנה נוספת זה כנגד השבתות שהוא שמר, אז כנגד זה אותם חכמים אומרים עושים את אוזן ימין. Le Rav nous dit pourquoi ça serait l'oreille droite qu'on perce pour cet esclave, parce que comme l'oreille droite a fait référence à Yaakov Avinu qui était lui-même un esclave chez Laban, donc du coup, pour faire référence à Yaakov, ça serait l'oreille droite qui lui-même est, comme on a dit, il y a 7 tzadikim, 7 ouvertures, une des ouvertures c'est Yaakov Avinu. Et le Rav qui rapporte même, pourquoi Yaakov Avinu lui il était esclave pendant 7 ans, pourtant normalement c'était esclave pendant 6 ans, et la 7e il doit sortir, pourquoi lui il est esclave pendant 7 ans? Parce qu'en réalité, il y a comme une ne travaillait pas le Shabbat. Et si on prend une journée par semaine, donc du coup, ça lui a rajouté une année. C'est pour ça qu'Yaakov Avinu, lui, a travaillé a été pendant un esclave pendant 7 ans et pas pendant 6 ans. ולפי המדעי שסודים שעושים את האוזן שמאל, זה כנגד משה רבנו. שמה זה משה רבנו? סיפור תורה משה רבי, תזכרו את התורה. אותו אדם שכח את התורה, אז באוזן שמאל עושים את אוזנו שהיא כנגד משה, שהוא שמר את תורת משה רבנו של הקדוש ברוך הוא. Et donc le Rav dit par rapport à ceux qui pensent que c'est l'oreille gauche qui doit être percée. Pourquoi ça c'est l'oreille gauche? Parce que l'oreille gauche elle fait référence à Moshe Rabbeinu. Et Moshe Rabbeinu a écrit, c'est pour la Torah de Moshe Rabbeinu, souvenez-vous de la Torah de Moshe, mon serviteur. Et comme cette personne n'a pas écouté la Torah, puisqu'elle a voulu se rendre en tant qu'esclave, alors qu'en réalité elle est normalement
ne doivent être que les serviteurs d'Akadosh Baruch Hu. Alors à ce moment, on lui dit, voilà, comme tu n'as pas écouté la Torah, et que tu n'as pas écouté la Torah de Moshe, on va te percer l'oreille gauche. אדם צריך לעבוד גם על יעקב אבינו, על המידות שלו, שיהיה בו יושר, הגינות, התנהגות טובה, מעשים טובים, בין אדם לחברו, וגם כנגד משה רבנו, שיהיה לו את התורה הקדושה. אי אפשר שיהיה אדם גדול בתורה בלי יראת שמיים, בלי מידות טובות. דרך ארץ קנה לתורה. לפני שיהיה לך משה רבנו, אתה צריך שיהיה לך יעקב אבינו את אוזן ימין. Torah dit que les personnes, elle a l'obligation de travailler sur l'oreille droite qui représente Yaakov Avinu, qui représente les midot, qui représente la droiture avec autrui, qui représente la façon de se comporter, de ne pas voler, de rester toujours correct avec autrui et de bien se comporter avec son prochain, mais aussi l'oreille gauche qui est Torah de Moshe Ali, qui est la Torah de Moshe, la Torah d'Akadosh Baruch Hu, c'est-à-dire tous nos devoirs envers Akadosh Baruch Hu. Il dit que c'est pas possible de respecter seulement une des deux oreilles. Il n'est pas possible de respecter uniquement la Torah de Moshe sans se comporter correctement avec autrui. Il est indispensable d'abord de pouvoir se comporter avec autrui correctement, comme la Torah de Yaakov Avinu, d'avoir des bonnes notes, et après aussi de pouvoir se parfaire dans la Torah de Moshe Rabbeinu qui représente la Torah vers Akadosh Baruch Hu. וזה מה שאומרים אדם גדול. למה אומרים לצדיקים, לאנשים גדולים, לאנשים טובים, אומרים אדם גדול? למה קודם קוראים אדם ואחר כך גדול? כי אדם זה אדם שיש לו מידות טובות. מי שאין לו מידות טובות לא נקרא אדם. קודם כל צריך שיהיה לאדם מידות טובות דרך ארץ, ואחר כך הוא גדול בתורה, במעשים, בדברים טובים. אבל אדם, כל אדם צריך להיות אדם, ואחר כך הוא יכול להיות גדול. Quand on voit une grande personne dans sa vie, une personne importante, qu'est-ce qu'on dit? En hébreu, on dit différemment en français. En français, on dit un grand homme. En hébreu, on dit un homme grand. Il dit qu'avant d'être grand, il faut d'abord être un homme. Il faut d'abord avoir un comportement exemplaire. Il faut savoir se comporter avec autrui. Et après, on peut se vanter d'avoir cette qualité d'être grand. כל אחד מאיתנו צריך לדעת יסוד גדול, שלכל אדם יש צל בחיים, לכל אדם יש מרתפים בנפש שמלאים בדברים שלא נוחים לו ולא טובים לו. וקשה לאדם להתמודד עם הדברים שלא נוחים לו ולא טובים לו וגורמים לו מצב לא טוב, מצב לא נוח, לחרדה, לדברים לא קלים. יותר טוב לאדם שיש כל מיני נושאים בחיים שישארו בסל או יישארו במרכז. ואדם משתדל כל חייו לברוח מהסל שלו, לברוח מהדברים שלא נוח לו עם אותם דברים. ואדם לחיות חיים שלמים עם כל מיני דברים בחיים שלו שמוכבים במרכז ומוכבים בסל שלו. Va dévoiler un fondement indispensable. Il dit que dans toute la vie, dans la vie de tout à chacun, chaque personne a une ombre, elle a un grenier où il y a des choses, des sentiments, des choses qui font partie de sa vie, mais qu'elle ne veut pas voir en face, auxquelles elle n'a pas envie de penser. Le Rav dit que une personne, elle peut vivre une vie parfaite et exceptionnelle, même sans penser à ces choses, et même en les laissant de côté, les laissant dans l'ombre, les laissant dans le grenier, sans y penser, et elle peut vivre une vie, toute sa vie, une vie exceptionnelle, sans ressortir toutes ces choses du grenier. יש אדם שבצל שלו מוכבה בושה של ביישן, כי הוא אמר משהו שבייש אותו. יש אדם שבצל שלו מוסתר דברים שהוא כעסן, כי דברים ציירו אותו והוא נהיה כעסן. כל אחד מחביא בצל שלו ומחביא במרתף שלו ובמקלט שלו דברים שהדברים האלה גורמים לו לקחת החלטות ולעשות דברים שהם לא טובים לו ולא נוחים לו, רק כל ההחלטות וכל מה שהוא עושה כי הוא פוחד להתעמת עם הדברים שמוכבים אצלו במחסן ובצל שלו. Le Rav dit que, par exemple, on peut avoir une personne qui a eu une honte dans sa vie, quelque chose qui l'a vraiment touché, et qui préfère mettre ça complètement de côté pour pouvoir prendre des décisions sans tenir compte de cette honte. La même chose, il peut avoir quelque chose
quand il pense qu'il énerve quelque chose qui lui est arrivé dans sa vie, qui réveille un énervement, qui réveille un sentiment de colère. Et le Rav dit qu'une personne, elle veut prendre la décision de mettre de côté ces événements, de les mettre dans un grenier pour pouvoir avancer et pour pouvoir prendre les bonnes décisions sans forcément penser à ces événements qui le font trembler, qui lui font prendre des mauvaises décisions. לכולם יש דברים שמזכירים במחסן, ובגלל הדברים שמזכירים במחסן לוקחים החלטות שהן מוטעות והחלטות שהן לא לטובת האדם ולא לטובת המשפחה שלו ולא לטובת הקרובים שלו, רק כי האדם פוחד להתעמת עם האמת ופוחד להוציא את הדברים מהמחסן ומהסל שלו. Par contre, le Rav, il dit qu'on a tous quand même des choses qu'on cache et qu'on met de côté, et ces choses, elles sont mises de côté, elles nous empêchent de prendre les bonnes décisions à des bons moments. Il dit que ces choses, parce qu'on ne veut pas les voir en face, et qu'on met de côté à droite ou à gauche, alors on va prendre des décisions qui ne sont pas les bonnes décisions, et on va à chaque fois essayer de cacher ces choses, et prendre des décisions pour les couvrir, alors qu'en réalité ce sont des choses qui ont une importance et qu'il faut regarder en face au moment de prendre ces décisions. כמה החלטות בחיים אדם לוקח כל יום שהן לא החלטות טובות לו והוא מוטה להחליט אותן כי יש דברים אחרים שהוא מסתיר אצלו בנפש גם בינו לבין עצמו שהוא פוחד להתעמת איתם והוא לוקח החלטות מוטעות לו לילדיו, למשפחתו, לקרובים שלו וקולות שהוא לא ישים את הדברים שהוא מסתיר בנפש שלו בינו לבין עצמו ויפרק את אותם דברים וידע איך להתמודד איתם, ההחלטות שלוקח בחיים הן לא החלטות נקיות ואמיתיות. Alors, combien de décisions une personne elle prend par jour sans tenir compte de ces choses qui le gênent et sans tenir compte de toutes ces choses qu'il a préféré cacher et qui font qu'il prenne des mauvaises décisions pour lui, pour sa famille, pour ses enfants et pour tout ce qu'il entreprend dans sa vie. Pourquoi? Parce qu'il n'a pas envie de voir la vérité en face et qu'il préfère mettre tout de côté, toutes ces choses qui le gênent, et du coup ça influence tout son entourage, et ça influence toutes les personnes qui sont autour de lui, et ça influence toutes ses décisions dans sa vie qui sont des fois mauvaises parce qu'il n'ose pas voir la vérité en face. נראה כמה דברים בחיים כל אחד מאיתנו עושה הכל בשביל לעשות דבר אחד, לברוח מעצמו, לברוח מהמציאות, לברוח מלהסתכל על האמת של החיים שלו בעיניים. Combien de décisions on prend dans la vie pour une seule chose, parce qu'on préfère fuir la réalité et fuir ce qui devrait se passer dans notre vie. Et donc on prend des décisions sans même tenir compte de ces choses, et ce sont des mauvaises décisions. אדם נוסע, חוזר, בא לטיול, חוזר לטיול, הולך למסעדה, הולך לחברים, מחפש מי לדבר, מחפש מה לקרוא, מחפש למי להתקשר, להיות עסוק כל הזמן. העיקר דבר אחד לא לעשות, להסתכל במציאות שלו ושעצמו, להסתכל על עצמו באמת, בעיניים באמת, את זה אדם בוחר לעשות. Il dit, on voit une personne, elle va aller au restaurant, elle voyage, elle revient, elle va voir des amis, elle essaie de discuter, peut pas parler, elle fait plein de choses, elle fait une multitude de choses. Mais une seule chose que cette personne n'arrive pas à faire, c'est quoi? C'est de regarder les choses en face. Pourquoi? Parce qu'elle a peur de voir la réalité, donc la personne elle fuit éperdument la réalité. סיפר לנו שבוע שעבר ידיד נפש שלנו שהוא פרופסור גדול באמריקה ואמר לנו שהלכו באמריקה ולקחו 1,000 אנשים ועשו להם בדיקה וראו אנשים שאם נוגעים קצת בחשמל איך הם מגיבים. היה אנשים שהגיבו חזק וזה לא השפיע עליהם הרבה, והיה אנשים שרק קצת היה משהו של זרם של חשמל, זה השפיע עליהם קשה ולא הרגישו טוב וזזו, וזה היה חמור מאוד בשבילם. Je me rends compte qu'il a rencontré un très grand professeur aux États-Unis il y a une dizaine de jours, et cette personne lui a raconté qu'ils ont fait une expérience sur 1000 personnes. Et ces 1000 personnes, en réalité, ils les ont mis au contact de l'électricité. Et certaines personnes qui ont été mises au contact de l'électricité, elles ont touché juste un tout petit peu l'électricité et elles ont ressenti quelque chose de très fort. Alors que d'autres personnes qui étaient beaucoup plus au contact de l'électricité, elles n'ont rien ressenti.
את כל האנשים שהיו רגישים מאוד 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 לחשמל, ורק זרם קטן נגע בהם והזדעזעו זעזוע גדול. לקחו את כולם והכניסו אותם בחדר, ועל כל אחד שמו מצלמה, ושמו להם שולחן, ובשולחן שמו כפתור, וכתבו בכפתור, מי שנוגע בכפתור הזה יקבל זרם חזק ביותר, ורצו לראות מה יהיה. הרי כל אותם אנשים שהכניסו לחדר, זה אנשים שרק קצת חשמל נגע בהם, הם הרגישו רע מאוד. לראות מה הם יעשו לבד בשולחן עם כפתור שכתוב עליו מי שנוגע בו יקבל זרם חזק ביותר. C'est ce qu'ils ont fait, ils ont pris toutes les personnes qui étaient extrêmement sensibles à l'électricité et ils ont rentré chacun dans une pièce seule. Ces personnes se sont retrouvées dans une pièce seule avec une table et un bouton sur la table, c'est tout. Et à côté de ce bouton, il était écrit que toute personne qui touchera à ce bouton prendra un voltage très puissant et qui est extrêmement dangereux de toucher à ce bouton. 65-67% מהאנשים שישבו בחדר, שהם היו בפחד מחשמל, שידעו שהם נוגעים בקצת חשמל, זה עושה להם רע מאוד, נגעו בכפתור וקיבלו זרם חזק ולא יכלו לעצור את הרצון לגוע בחשמל. 67% de ces personnes qui étaient extrêmement sensibles à l'électricité, alors qu'elles savaient qu'elles étaient sensibles, elles ont fait le pas et elles ont appuyé sur ce bouton qui était extrêmement dangereux. למה? ידעתם שחשמל מפריע לכם, ידעתם שחשמל עושה לכם לא טוב, בשביל מה נגעתם? ידעתם לפני כן שאם אתם נוגעים לחשמל אתם אלרגיים לזה, זה עושה לכם לא טוב. למה נגעתם בזה? שאלו את אותם אנשים, היה לכם היכולת לא לגוע בחשמל, היה לכם היכולת לא לגוע בכפתור, למה נגעתם בכפתור שידעתם שמזיק לכם? Pourquoi, je leur demande pourquoi ces personnes qui étaient extrêmement sensibles à l'électricité, elles ont décidé de faire ce pas et de toucher ce bouton alors qu'il était écrit dessus qu'il était un grand danger pour une personne qui le touche. Comment c'est possible? אותם אנשים ענו ואמרו, רבע שעה, אפילו שזה לא הרבה זמן, לא יכלו לשבת לבד בלי לעשות כלום, לברוח מהמחשבות, לברוח מאותם דברים שנמצאים במקלטים, לברוח מאותם דברים שנמצאים בצל של האדם. אדם מוכן לקבל חשמל ביד, לקבל משהו שמזיק לו, ולא להתמודד עם עצמו, לא להסתכל לעצמו בעיניים עם המציאות של החיים שלו. Ces personnes ont répondu qu'en réalité, à partir de 15 minutes où elles se sont retrouvées seules dans cette pièce avec ce bouton et rien à faire, elles avaient tellement de pensées qui leur venaient dans la tête qu'elles étaient dans l'obligation de faire quelque chose. Parce qu'elles ne pouvaient pas se retrouver seules avec elles-mêmes, à penser à la réalité, à penser à ces choses qu'on cache dans un grenier, à ces choses qui sont dans notre ombre, auxquelles on ne veut pas, ces pensées qui nous viennent, qu'on ne veut pas voir en face. Et donc, au lieu de penser à ça, au lieu de commencer à ruminer, elles ont préféré toucher le bouton pour qu'il y ait une action qui leur permette de s'évader. אנשים מחפשים לצחוק, לריב, לטייל, לעשות הכל, אבל דבר אחד לא לעשות, להיות עם עצמם. Les personnes, elles veulent voyager, se promener, rigoler, tout. Mais il y a une seule chose que les personnes ne souhaitent pas, c'est de se retrouver avec elles-mêmes. וזה המלחמה הגדולה של כל אדם, להילחם עם עצמו, להרגיש את עצמו, לחיות את עצמו, ולעשות הפרדה בין שתי הכוחות שיש באדם, הנשמה והגוף. C'est un combat que chaque personne doit avoir, que la personne elle doit pouvoir se retrouver avec elle-même, elle doit pouvoir penser à tout ce qui la tiraille, à pouvoir se retrouver vraiment avec elle-même sans avoir peur de voir la réalité en face et arriver à faire la différence entre l'âme et le corps. הגוף זה הבית הגשמי שהקדוש ברוך הוא נתן לכל אחד ואחד, זה הגוף הגשמי. הנשמה זה אלוקי הנשמה שנתן תמיד לעולם היא. הנשמה זה חלק אלוקה ממעל. הנשמה זה משהו רוחני גבוה ביותר. הגוף זה גוף גשמי. Le rabbin dit que le corps c'est quelque chose de matériel, c'est finalement la maison
qui permet d'abriter la neshama, qui permet d'abriter l'âme. Le corps, c'est quelque chose de complètement matériel, alors que l'âme, c'est quelque chose, ça veut dire que c'est quelque chose de complètement spirituel, c'est quelque chose qui est extrêmement élevé et qui est abrité par ce corps qui est complètement matériel. מתי שאדם נפטר מן העולם, מה הייסורים הגדולים של האדם? לזכך את הנשמה, שהנשמה טהורה והייתה בגוף של האדם ונהייתה גשמית ונהייתה בעמית. על זה הייסורים, על זה חיבוט הקבר, על זה הייסורים לזכך את הנשמה. Donc le Rav dit que quand une personne elle part de ce monde, la chose qui est la plus compliquée, c'est d'élever la neshama, parce que la neshama était dans ce corps qui était complètement matériel, et du coup cette neshama, cette âme, elle va se détacher du corps qui était matériel pour s'élever spirituellement. Et c'est ça, toutes les souffrances qui se passent quand la personne elle est enterrée. Elle va être enterrée sous terre. C'est à ce moment-là qu'il y a ce détachement entre l'âme et le corps. Et à ce moment-là où l'âme elle doit s'élever, ça c'est quelque chose qui génère d'extrêmes souffrances. וזה מה שאמרנו, רבי נחמן היה אומר לעשות התבודדות. אמרנו לתלמידים של שיעור ישראל, מה זה התבודדות שאנחנו צריכים ללמוד את עצמנו לעשות? התבודדות זה לראות את האדם איך הוא מפריד כל יום את הגשמיות ואת הרוחניות. לא לראות את החיים בתור גשמי ורוחני בתור דבר אחד, אלא לדעת, זה החלק הרוחני שלי, אני שומר עליו שלא יתכחך, אני שומר עליו שלא ייכנס בכל התארות שבעולם, וזה הגשמי שלי. וברגע שאדם יודע לשים את ההבדל בין הגשמי לבין הרוחני, הוא יכול לשמור את הנשמה שלא תשרוד ב-120. Le Rav dit, il explique qu'est-ce que c'est que ce concept que Rabbi Nachman a rapporté de l'hypodédoute. C'est quoi l'hypodédoute? Le Rav il a dit qu'il a expliqué à ses élèves, à ses familles, comment on fait l'hypodédoute. Il dit que l'hypodédoute elle doit être faite ainsi. La personne doit arriver à séparer sa partie qui est matérielle, la partie de sa personne qui est matérielle et sa partie qui est spirituelle. Et si la personne arrive à faire, en faisant l'hypodédoute, à séparer le spirituel du matériel, alors à ce moment-là, quand à 120 ans la personne elle part, il y a beaucoup plus de facilité à faire monter la neshama sans souffrance. נמשיך ונדבר דבר שאחרנו דרשנו אותו ברבים, אבל אחרי מה שראינו אצל רבי אילן עליו השלום, פעם ראשונה שאנחנו מדברים זה. Le Rav va continuer à parler, il va dévoiler un Torah dont il n'a jamais parlé en public, mais étant donné qu'on est là pour Ilan, que Dieu est son âme, alors il va commencer à dévoiler ce nouveau Torah. המשנה בפרקי אבות אומרת, עקיבא במעמלאל אומר, תסתכל בשלושה דברים, בלי הטבה ובלי עבירה, מאין באת, לאן אתה הולך, ולפני אתה עתיד תיתן דין וחשבון. Le Rav rapporte la Mishnah de Pirkei Avot qui dit que Akaviam Ben lui dit il faut que tu aies allié ces trois choses et tu ne feras pas de faute. Mi'ain bata, d'où tu viens, Ulan Ataoler, et où tu vas, et devant qui tu vas devoir rendre des comptes. נסתכל וננסה לבאר את הפסוק הזה, שזה פסוק שמסמל לוויה, פטירה של אדם, בלוויות מביא את הקוויה במעללה, נסתכל בשלושה דברים, זה פסוק שמכניס חרדה ופחד בין כל יהודי ויהודי. Qui aura, quand on entend ce qu'on vient de dire, qui vient de Mahalal, alors à ce moment-là, c'est quelque chose qui rentre une crainte. C'est normalement des choses qu'on dit quand il y a un levaya, quand il y a un enterrement. Il n'y a rien d'y penser, ça rentre une crainte, ça rentre une peur dans la personne. Le Rav dit qu'il va expliquer tout ça en fonction d'un fondement qu'on voit sur Abraham Avinu. התורה הקדושה מספרת לנו שאברהם אבינו עשה שידוך ליצחק אבינו. עשה אברהם אבינו, לקח את אליעזר, זקן ביתו, היה נאמן עליו, ושלח אותו להביא שידוך ליצחק אבינו. Abraham Avinu,
qu'il voulait marier son fils Yitzhak. Qu'est-ce qu'il a fait? Il a pris Eliezer, qui était en quelque sorte son bras droit, et il lui a dit, va chercher un shiloh pour mon fils Yitzhak. נסתכל על הסיפור שהתורה מספרת לנו בבראשית. אליעזר מגיע לבית של לבן, מגיע ללבן, איך שלבן רואה אותו, לבן אומר לו, בוא לבית שלי, נהייתי את הבית מעבודה זרה. מאיפה לבן ידע שאליעזר לא רוצה עבודה זרה? ידעו שאברהם לא רוצה עבודה זרה. אברהם אבינו היה אברהם העברי, המאמין הראשון באלוקים, עובד השם הראשון. מאיפה לבן ידע שאליעזר לא רוצה עבודה זרה בביתו? Donc comment ça s'est passé? Eliezer se déplace, il part pour chercher le shiloh pour Yitzhak, le fils d'Abraham. Il arrive, il se trouve face à Lavan. Qu'est-ce que lui dit Lavan? Il lui dit, c'est bon, tu peux rentrer, j'ai libéré la maison de toute idolâtrie. Alors Lavan demande, il dit, c'est vrai qu'Abraham Avinu savait qu'il était contre l'idolâtrie, complètement contre l'idolâtrie, c'est le premier mari, c'est le premier croyant à Kadosh Baruch Hu, mais d'où Lavan a su que Eliezer était gêné par l'idolâtrie. אחרי כן אליעזר מגיע לביתו של אברהם, אליעזר מגיע לביתו של לבן, אחרי 2 דקות, כמה דקות, רבקה מסכימה, לבן מסכים, תיקחו את הבת, תיקחו אותה ליצחק. מאיפה יודעת מי זה יצחק? איך יודעת מי יצחק נראה? איך יודעת מה יצחק מתנהל? איך מסכימה לרגע אחד בלי לראות, בלי לדעת, בלי להבין? איך מסכימה? הרי התורה כמו שאומרת, אסור אדם להתחתן עם אישה, ואסור אישה להתחתן אם ראתה את הבן זוג או שלא ראה את הבן זוג. איך ביד אומרת, כן, להתחתן, אני אלך איתם, איך ברגע אחד? Donc le roi pose une question, il dit qu'après une fois qu'Eliezer soit rentré dans la maison de Lavan, en quelques instants, Rivka elle accepte, elle dit oui c'est bon, je veux me marier avec Yitzhak. Et le roi pose la question, il dit mais comment c'est possible? Cette Rivka, elle n'avait jamais vu Yitzhak, elle voit Eliezer qui est juste le bras d'Abraham, qui se déplace pour aller chercher le shiloh, elle accepte en un instant de partir pour se marier avec Yitzhak. Pourtant le roi va souligner qu'elle dit qu'un homme, il n'a pas le droit de se marier avec une femme si il ne l'a pas vue. Et inversement, comment Rivka accepte tout de suite de partir pour se marier? ועוד שאלה צריך לשאול, מתי שאליעזר לקח את רבקה והיו בדרך לביתו של אברהם, רבותינו הקדושים אומרים, ויצא יצחק לשוח בשדה, יצא יצחק אבינו לתקן תפילת מנחה. ואז היו אליעזר ורבקה על הגמל, ורבקה רואה את יצחק אבינו, היא לא ידעה מי הוא, התחסה בצעיף, נפלה מהגמל, שאלה את אליעזר, מי האיש הזה? איפה הסימון של רבקה? מה שואלת על אדם מי האיש הזה? מדובר פה על רבקה אימנו שהייתה אחת האימהות מעם ישראל. מה שואלת מי האיש הזה? מה היא נופלת מהגמל? אז עבר אדם ברחוב, למה את נחרדת כל כך? מה שואלת עליו? Donc le roi raconte la suite de l'histoire. Eliezer non pas avec Rivka, elle était sur un chameau, elle chevauchait un chameau, je ne sais pas si c'est comme ça qu'on dit, et du coup, à ce moment-là, ils avancent et elle voit de loin un homme. Qui c'est cet homme? C'était Yitzhak. Elle demande à Eliezer qui est cet homme. Et à ce moment-là, elle descend du chameau, elle tourne du chameau et le roi nous pose la question, il dit mais comment ça se fait? Rivka, on parle, Rivka c'est la française, c'est elle qui a eu le titre de Rivka et nous, comment c'est possible? C'est qu'une femme comme ça commence à demander mais qui est cet homme? C'est pas un comportement sioux. Comment est-ce possible? אלא צריך לדייק ולומר, רבותינו הקדושים אומרים שאברהם אבינו ויצחק היו דומים אחד לשני באותו צורה. אברהם ויצחק היו אותו פנים. יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק, עד שבשביל שלצנע הדור יאמרו מהמלך התאברה שרה. יצחק ואברהם אבינו היו אותם פנים, אותו תווי פנים, הכל היה אותו דבר. וגם אליעזר העבד של אברהם זה כאן ביתו, אומנם נדרש שגם הוא היה לו פנים כמו של אברהם וכמו של יצחק. Le rabbin explique qu'Abraham et Yitzhak ils se ressemblaient. Comme il est écrit, Yitzhak ben Abraham, Abraham Otkoï et Yitzhak. Pourquoi Yitzhak ressemblait à Abraham? Pourquoi qu'on dise que Sarah et Méno étaient un enfant de Abimelech? Et donc ils se ressemblaient, ils avaient exactement la même tête. Et Eliezer aussi, qui était le bras droit d'Abraham, donc qui vivait là-bas,
lui aussi il avait la même tête qu'Abraham Avinu. אם כך, אליעזר היה הפנים של אברהם, אברהם היה הפנים של יצחק, שלושה הם דומים אותו דבר. מתי שאליעזר בא לביתו של לבן חשב שזה אברהם בהתחלה, לכן בנה את הבית לעבודה זרה. Donc le rabbi, si c'est ainsi, Eliezer ressemblait à Abraham. Et comme Eliezer s'est déplacé quand Eliezer s'est déplacé chez Laban au début, en réalité Laban, pourquoi il lui a dit j'ai libéré de toute idolâtrie la maison, parce qu'il pensait que c'était Abraham Avinu. Et Abraham Avinu, lui, tout le monde savait dans le monde entier que lui, il ne pouvait pas voir l'idolâtrie. Et comme Eliezer ressemblait à Abraham, qui ressemblait à Yitzhak, quand il a vu arriver, il pensait que c'était Abraham qui était venu chez lui. איך לפני רואה את השידוך לפני יצחק ורואה את אליעזר? אליעזר דומה לאברהם, אברהם דומה ליצחק, ואז היא ראתה איך השידוך נראה, ולא היה בעיה של לקח טעות, כי ראתה את הדברים. Maintenant, comment ça s'explique cette tout de suite de se marier avec Yitzhak? Parce que comme Eliezer ressemblait à Abraham et Yitzhak, c'est lui qui est venu chercher la femme pour Yitzhak. Donc quand elle avait Eliezer, elle savait très bien de quelle tête avait Yitzhak. Donc quand elle avait Eliezer, elle a dit c'est bon, je souscris parce que si on ressemble à ça, je veux me marier avec une personne comme ça. מתי שהלכו על הגמל ופתאום ראו איש שיצא לשוח בשדה, ומי זה דומה לאליעזר? אם כך שואלת אותו, מי זה דומה לך? זה יצחק. Et la troisième chose, quand elle était sur le chameau, en réalité elle a vu une personne qui ressemblait comme deux gouttes d'eau à Eliezer. Et donc c'est pour ça qu'elle a posé la question. C'était pas parce que j'ai un moment de signe, c'est juste qu'elle a vu une personne qui lui ressemblait et elle a compris à qui ça faisait référence. C'est pour ça qu'elle a demandé à Eliezer qui est cet homme. וזה אומר רבותינו הקדושים, עמד אברהם אבינו הראשון בהיסטוריה, וביקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אדם מתבגר, כולם הם מתבגרים אותו דבר, ולא נראה בפנים שלהם, לא שיער לבן, לא זקנה, לא היה נראה כלום. אנשים היו גויים, הכל נראה טוב, יום אחד נופלים ומתים. עמד אברהם אבינו ואמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אי אפשר שהעולם יהיה כך. אתה חייב לתת אנשים סימנים, שיהיה זקנה, שאנשים יראו זקן לבן, שיער לבן, יתחיל לראות זקנה, וגם שיהיה הבדל ביני לבין יצחק. אני ויצחק דומים, אנשים לא מבדילים ביני לבינו, לכן תיתן זקנה. במדרש תלפיות ישב אברהם אבינו בלילה, וקם זקן לבן עם שיער לבן, והזקנה מאיפה התחילה? מאברהם אבינו. אברהם אבינו הראשון שהביא זקנה לעולם. Et donc en réalité, le roi dit que comme Abraham Avinu ressemblait à son fils et qu'ils étaient vraiment identiques, et qu'à l'époque, il n'y avait pas de signe de vieillesse, il n'y avait pas de cheveux blancs, il n'y avait pas de trucs. Donc Abraham Avinu et son fils étaient vraiment identiques dans la rue. C'était comme des jumeaux. Et Abraham Avinu souhaitait qu'on puisse les différencier, donc il a demandé à Kadosh Baruch Hu qu'il y ait un signe de différenciation pour les personnes plus âgées. Et à ce moment-là, le roi rapporte que le Midrash Talmud dit que Abraham Avinu est parti dormir, il s'est réveillé le matin et il avait les cheveux blancs et une barbe blanche. Il dit bien que c'est Abraham Avinu qui a rapporté les signes de vieillesse dans le monde. אם כך אברהם הביא זקנה לעולם, ואברהם זקן בא בימים, ואברהם אבינו התחיל להיות זקנים בעולם. Et donc il dit, si c'est ainsi, on comprend qu'Abraham Avinu, c'est lui qui a ramené la vieillesse dans le monde. אחרי כן אומרים רבותינו הקדושים, מי הביא את החולי לעולם, מאיפה התחילו להיות חולים? אומרת הגמרא, התחילו להיות חולים יעקב אבינו. יעקב אבינו אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, איך יכול להיות שפתאום אנשים ימותו ביתם ולילדים שלהם ולמשפחה שלהם? תתחיל לתת לאדם חולי, שאדם יהיה חולה וידליק קיטוטים למשפחה שלו שהוא עומד להיפטר מהעולם. On va me demander maintenant qui a amené la maladie dans le monde. En réalité, il faut savoir qu'avant, les gens ils mouraient de manière subite. Il n'y avait pas de maladie. Et du coup, Yaakov Avinu a dit il faut que les personnes puissent prendre du recul pour se séparer des gens. Donc Yaakov Avinu a fait une prière à Kadosh Baruch Hu pour qu'il mette en place la maladie pour qu'on puisse se détacher des gens de manière plus tranquille, plus légère. וכך אומרת הגמרא שמתי שיעקב קרא ליוסף, הלכו יוסף ואמרו לו, אביך חולה. יוסף התזעזע, מה זה חולה? והוא היה חולה בעולם. מאיפה הוא חולה? למה הוא חולה? מה קרה להגיד שהוא חולה?
Et c'est pour ça, lui, le Rav qui est précisé dans la Torah, il a écrit que quand les enfants sont partis chercher Yosef, ils lui ont dit, Al-Mitra Folé, ton père est malade. Et Yosef, il a tremblé, il n'a pas compris. Parce que pour lui, il n'existait pas la maladie. Il ne savait pas qu'Yaakov Avinu avait demandé à Kadosh Baruch Hu de faire descendre cette nouvelle chose qui était la maladie. Ça n'existait pas auparavant la maladie. Personne ne savait, ne comprenait à quoi ça faisait référence. Et donc Yosef Hatzadik, quand ses frères lui ont dit, il y a un Mitra-Folé, voici ton père est malade, il n'a pas compris à quoi ça faisait référence. וזה הדקדוק בפסוק, וישפך הוא לראש המיטה. מה זה ראש המיטה? הוא היה ראש למיטה לאדם חולה, יעקב היה ראש למיטה לאנשים שחולים, יעקב התחיל את זה. Et le Rav dit, c'est ça l'explication du pasuk où il est écrit qu'ils se sont prosternés, les roches Amita à la tête du lit. C'est quoi la tête du lit? C'est qu'en réalité, Yaakov Avinu, c'est lui la tête, c'est lui le premier qui a apporté. C'est quoi le lit? Ça fait référence en réalité à une personne qui est allongée, une personne qui est malade. Et c'est ça, avec Charfou, les roches Amita. שיוסף הצדיק מגיע ליעקב, יוסף הצדיק, יעקב אבינו פוחד, שיוסף הצדיק יחשוב, שאבא שלו חטא או עשה משהו, ולכן הוא חולה. Et c'est pour ça qu'au début, quand Yosef Hatzadik il arrive chez son père, et on lui dit ton père est malade, lui en réalité, il avait très peur que son père il soit malade parce qu'il avait fait une faute, ou il avait fait quelque chose de grave, et donc cette maladie lui sera arrivée, c'est pour ça qu'il était angoissé. ואז אומר יעקב אבינו ליוסף, אלוקים נראה אליי בלוז. מה זה לוז? Et donc, Yaakov Avinu il répond à Yosef sur cette crainte qu'il avait de la source de cette maladie, et il lui dit Elohim nira elai belouz, que Hachem lui était apparu belouz. Louz, le Rav demande c'est quoi Louz? הגמרא אומרת לוז זה עיר שמלאך המוות לא יכול לשלוט עליה. לוז זה עיר שהיא מחוץ לתחום של מלאך המוות. מלאך המוות אין לו כניסה לעיר לוז. Le Rav répond, il dit que Louz, en réalité, c'est une ville où l'ange de la mort ne peut pas entrer. והגמרא אומרת איך אנשים כן מתים בלוז אם מלאך המוות אין לו כניסה ללוז. Et la Gemara dit comment c'est possible qu'il y ait des personnes qui décèdent dans cette ville de Louz si l'ange de la mort n'a pas de possibilité pour rentrer à Louz. Dit le Rav qu'en réalité, ce sont des personnes qui perdent la tête et qui ont envie de changer les idées, qui sortent de la ville, et donc le Malach HaMavet, l'ange de la mort, on les attend à la sortie de la ville pour les faire tomber. ואומר יעקב אבינו ליוסף הצדיק, אני יכלתי להיות כמו לוז, להיות בריא, לא למות, לא יקרה כלום. אבל יעקב ביקש חולי לעולם, שאדם יפול וימות פתאום, אלא יכול לי שיעקרה לו, יעקרה למשפחתו, יעקרה לבני ביתו, שמשהו לא טוב עובד ויכול לקרות. Donc Jacob, en réalité, qu'est-ce qu'il a dit quand il a dit Elohim nira elai belouz? Il a dit à son fils que lui, il aurait pu être comme une personne qui vivait dans la ville de Louz, où il n'y a pas de Malach HaMavet, il n'y a pas de maladie, il n'y a rien qui s'abat sur la personne. Et Jacob a dit non, il a préféré demander la maladie pour que les personnes puissent avoir un avertissement, pour que la famille puisse se préparer, pour que toutes les personnes autour puissent se préparer à son départ. שאדם שנפל באמת יום אחד, זה נקרא מתחת גופה. בשתי ימים ניתן לגופה, 3 שנים ניתן גרועה, והגמרא נותנת 5 ימים שמות למוות שקורה לאדם אם זה יום אחד, תוך יומיים, תוך 3 ימים, עד 5 ימים התורה נותנת איזה שמות. והדבר שאדם נחטף מהעולם ברגע אחד, זה נקרא מתחת גופה. ולכן יעקב הכניס לנו את החולי שנדע לפני, ויוסף ואברהם הכניס את הזקן הלבן שנדע לפני, שהמוות מתקרב. Et le Rav nous rapporte une Mara dans Moed Katan qui donne 5 stades à une mort qui est en quelque sorte subie, entre la mort qui survient après une journée, après 2 journées, 3 jours, etc. Et le Rav il dit en réalité
que Yaakov Avinu il a fait venir dans le monde la maladie pour que justement on puisse se préparer et on puisse accuser le coup avant que la personne parte. Et Abraham Avinu, lui, il a fait venir la vieillesse pour que justement on voit que la mort, elle se rapproche et que la personne, elle puisse avoir des signaux qui lui permettent de se préparer à cette étape. וזה אומרת בגמרא, זה יתפלל כל חסיד עת עצור על כשטף מים רבים. מה הפירוש שאומרים רבותינו הקדושים? אז זה יתפלל כל חסיד, כל אדם שהוא חסיד וירא השם, יתפלל רק כשטף מים רבים. שהמוות לא יבוא לו כמו מים רבים שפתאום שוטפים ובאים לחיים של האדם. כי זה נקרא מיתה חטופה, מיתה קשה, שנופלת על האדם בלי התראה של יעקב, בלי התראה של אברהם אבינו. Et qu'il y aura qu'il est écrit que chaque personne elle doit prier pour que la mort elle ne vienne pas comme un torrent qui vient, qui emmène tout sur son passage, un déluge qui vient, qui emmène tout sur son passage. Elle doit prier pour qu'elle puisse avoir l'avertissement de Yaakov Avinu qui est la maladie et de Abraham Avinu qui est la vieillesse et pas une mita satoufa, une mita qui est donc le premier stade. On va parler tout à l'heure, c'est comme une capture soudaine. וזה אומר רבי אליעזר פאפו בבית יועץ בערך צוואה, שכל אדם צריך לעשות צוואה בחיים שלו. כל אדם אפילו שהוא צעיר צריך לעשות צוואה בחיים שלו. אומר רבי אליעזר פאפו, אין אדם יודע לתיאור מותו. חזור ושוב יום אחד לפני מותך. אדם יודע מתי יהיה היום שהוא ימות. ולכן רבי אליעזר פאפו אומר, כל אדם צריך לעשות צוואה גם בסיום שלו, וכל פעם מתקן אותה ויוסיף ונקרא על הצוואה, אומר רבי אליעזר פאפו, בבית יועץ כל אדם חייב לעשות בחייו. Et le rapport le PDOS, les Papo qui dit que toute personne, quel que soit son âge, elle se doit d'écrire un testament, même si elle est jeune. Il dit que chaque personne, elle doit voir chaque jour comme son dernier jour. Et il dit, même si elle l'écrit et qu'après il doit la corriger, chaque personne se doit, même à son plus jeune âge, de préparer un testament. וזה השולחן ערוך אומר שאדם צריך לעשות את הצוואה שלו כמו שהתורה הקדושה אומרת, לבן, לבנים, איך לתת לאישה, לאלמנה, לבנות. והשולחן ערוך אומר שבן אדם שמשנה מזה אין הוא החכמים נוחה ממנו. אדם שרוצה לתת לילד אחד יותר מהשני אין הוא החכמים נוחה איתו. השולחן ערוך אומר אין הוא החכמים נוחה עם אדם שרוצה לתת לזה יותר מזה. אפילו שאתה אוהב או רוצה את הילד הזה יותר, אין הוא החכמים נוחה עם אדם שעושה כמו שכתוב בתורה בצוואה. אדם רוצה לתת למישהו יותר, ייתן מחיים. אחרי מחיים למתנה, רוצה בצוואה על פי התורה, כי אם לא, אז האדם הולך לעולם הבא בייסורים ובמחלוקות בעולם הזה. Le Torah dit que quand une personne écrit un testament, elle doit respecter la phrase du Shulchan Aruch. Parce que si... שולחן ערוך רבי בנימין, שולחן ערוך. רבי יוסף קארו, וזה יש הרמה שמוסיף על זה עוד דברים. Il dit que la personne elle doit vraiment respecter le Shulchan Aruch dans la distribution de son héritage et elle ne doit pas déroger à ça. Si personne elle est vivante, il dit, et qu'elle donne de son vivant, alors elle peut donner comme elle le souhaite. Mais à partir du moment où c'est dans le testament, il faut absolument respecter la halakha et ne pas donner plus à un enfant qu'à un autre, parce que sinon cette personne, en montant, elle monte dans des souffrances terribles, parce qu'elle peut générer des marloquettes, des discordes au sein de sa famille. וזה כתוב עליו בשלום. מה זה עליו בשלום? כי גם אחרי שאדם נפטר ועולה לשמיים, צריך להיות בשלום. כי אם השם מחלוקת בו, אז אין לו שלום גם בשמיים. Et ici, c'est sur ça qu'il est écrit à l'âme des shalom que la personne elle est montée dans la paix. Parce que si une personne elle monte et qu'elle laisse de la discorde dans le monde ici-bas, alors du coup elle ne peut pas monter en paix dans le monde céleste. Par contre, si elle monte, elle laisse tout au carré en bas selon la halakha, selon le Shulchan Aruch, alors à ce moment-là, elle peut monter en paix dans le monde céleste. אנחנו ראינו עכשיו השבוע את השר הגדול עם אילן השדיד שהיה כתר והתרה במיוחדות שלו, בעיר השמיים שלו, במסירות שלו, שכל בני המשפחה, אחים שיבלל חיים טובים, עמי, האלמנה, הילדים, משפחה רמה, משפחה מיוחדת,
כל בני הקהילה של יישוב ישראל בצרפת, מיוחדים, אהובים, חביבים, רואים לחדם ברגע אחד יכול להיחטף מהעולם מיטה של חטיפה, מיטה שנקטף מהעולם, שזה דבר שאפשר להבין אותו בדעת. ומזה החי ייתן לבו, שאין לשום אדם שום ביטחון בחיים. אדם לא יודע מה ילד יום, ושבעה או תפילה או צדקה, מעבירים את כל הגזרה. Laura dit qu'il pense à Ilan, notre frère qui nous a quittés. Il dit que Ilan, il avait des milotes, il avait des qualités exceptionnelles. Il a dit c'était une couronne au niveau de toutes ses qualités, au niveau de sa écoute, de sa justesse, des mitzvot qu'il faisait, de sa façon de servir à Kadosh Baruch Hu. Il a dit qu'il était Varatara Shelan, c'était notre couronne, c'était quelqu'un d'exceptionnel. Et il pense aussi à son frère, ami, Kadosh Baruch Hu lui accorde une longue vie. Et il pense aussi à toute sa famille, à sa femme, à ses enfants. Et il a dit qu'Akadosh Baruch Hu leur accorde aussi une longue vie vers Hashem. Le Rav lui dit qu'on a vu là ce qui s'est passé avec Ilan, qu'il a été, il est mort il est parti d'une mort comme une capture, il est parti d'un coup, on l'a perdu d'un coup. Plus tard, à Toufa, il a dit que chacun doit faire attention, que personne ne sait ce qui va se passer demain, et tout le monde doit se renforcer à donner de la tzedaka, à faire tchouva, et tout ça, ça va permettre d'éloigner les mauvais décrets à Bezrat Hashem. אילן הצדיק, ראשון בצדקה, ראשון בתפילה, ראשון בכל מעשה טוב, עם יחיד הצדיק שיבדל לחיים טובים, ראשון בתפילה, ראשון בצדקה, ראשון במעשים טובים, זה משפחה רמה, משפחה, בוודאי שאילן הגוף שלו לא פה, אבל הרוח שלו, והנשמה שלו, והטוב שלו, ודאי נמצאים ויהיו איתנו כל החיים, ויהיו עם כל האנשים שהוא אהב בעולם הזה, הוא על איתם נמצא והרוח שלו בשמיים, כמצוות יושר על אשתו, על הילדים, על המשפחה, ועל כל הקהילה, ועל כל החברים הטובים. Le Rav dit que Ilan, c'était le premier dans la tzedaka, c'était le premier dans ses pilotes, dans ses prières, c'était le premier dans son étude de la Torah. C'était le premier dans le bien qu'il faisait autour de lui. C'était quelqu'un d'exceptionnel, c'était un sadique. Et il a parlé aussi de Hamish et Valérie Tomé Maroukim, que c'est quelqu'un d'exceptionnel aussi. C'est aussi le premier dans la tzedaka, dans la Torah, dans la Avodat Hashem, dans tout ce qu'il fait. Et le Rav, il a dit que même si Ilan n'est pas là, il est parmi nous et il sera toujours. Il a dit sa neshama est parmi nous. Il sera toujours parmi nous et il a dit tout ce qu'il a fait de bien, Bezrat Hashem, ça restera pour sa femme, pour ses enfants, Bezrat Hashem, il veillera à jamais sur sa femme, sur ses enfants, sur sa famille et sur tous ses amis, sur toutes les personnes qu'il aimait. בבקשה צדיקים, יש לנו בעומק הלב, לבקש מכולכם בבקשה, ויהיו נשמת אילן צדיק. Le Rav, il va faire une demande, il vous demande quelque chose du fond du cœur, à tout le monde de prendre sur lui les Nishmat Ilan. כולנו פה ביחד, כל אחד יחשוב שתי דברים. דבר אחד לא טוב שהוא עושה, נפסיק לעשות, ודבר אחד טוב, נתחיל לעשות. ויהיו נשמת אילן. אבל אחד, כל אחד ינסה חשבון נפש, כמה רגעים, וכל אחד מאיתנו, משהו לא טוב שעושים, נקבל לו לעשות. ומשהו טוב, נקבל כן לעשות. וכל אחד ישמור את זה בלב שלו, בינו לבין עצמו, יגיד נר, יזכור לנשמה של אילן בלב של כל אחד ואחד. Le Rav dit que chaque personne, elle doit faire une introspection, un cheshbon nefesh, et elle doit réfléchir et se dire voilà, il y a deux choses, elle doit prendre sur elle deux choses. Une chose mal qu'elle faisait, une chose de pas bien, qu'elle prenne sur elle de ne plus la faire. Et une chose de bien, quelque chose de bien qu'elle pourrait faire en plus, qu'elle prenne sur elle de la faire. Il dit voilà, il demande à chacun de faire cette introspection, de réfléchir, de prendre sur lui ces deux choses et d'allumer après une bougie et une nishmat Ilan. בבקשה, דקה אחת כל אחד יחשוב עם עצמו.
מה יכולים לעשות לנשמה של אדם, יש שמיים טוב, בן 38, 5 ילדים יתומים, אלמנה, איזה כאב זה בשמיים, איזה כאב. בחורי עם ישראל נפעלים, אין דבר יותר קשה מזה. צעירי עם ישראל נפעלים, אין דבר יותר קשה mזה. Alors, il dit qu'est-ce qu'on peut faire pour une personne comme de bien, pour une personne comme Ilan, qui était un sadique, qui était quelqu'un qui avait la crainte du ciel, qui faisait des mitzvot. Il dit 30, 38 ans, 39 ans, il laisse 50 ans. Il dit, vous vous rendez pas compte quelle souffrance c'est même dans le ciel, qu'une personne aussi jeune, et des jeunes du peuple d'Israël qui nous quittent. עכשיו בעולם האמת הוא רואה את האמת, את החברים האמיתיים, את האנשים האמיתיים, את האמת, הוא רואה את הכל באמת. ובאמת הזה נחכה שכל אחד לראות את האהבה, את החברות, את הדאגה, נדליק את הנר נשמה בלב של כל אחד לעילוי נשמת אילן, לנצח לכל אחד, לשמור אותו בלב שלנו נר נשמה עם מעשה טוב, ונחבא איזה שטן רע לעילוי נשמתו, ונדליק נר טוב לעילוי נשמתו, זה יעשה לו נחת בשמיים, והוא יראה את החברים הטובים שהיו לו בעולם הזה. חברים טובים זה לא להתחבא לאכול ולשתות, חברים טובים זה לנצח, זה משהו נצחי. Le Rav dit que maintenant que Ilan l'a rejoint, le Olam Emet, il voit tout, il voit la vérité, il voit qui étaient ses vrais amis, ceux qui ont des bonnes pensées pour lui, il voit qu'il aimait vraiment. Il a dit au Rav que chacun prenne sur lui ces deux choses, et en réalité, en faisant ça, vous allez allumer cette lumière, une petite lumière, les Louis Shmalo, à sa mémoire, et il verra qu'il aimait vraiment. Et si vous faites ça, vous garderez cette lumière à jamais en la mémoire de Ilan. בנימין הצדיק, קראו לאחרי לפני שנה ושמונה חודשים בבית שלו בשיעור, כמה שמחה, כמה הוא שר, כמה הוא שמח, וליצחק, כמה שמחה לפני שנה ושמונה חודשים. איזה שמחה בבית שלו, איזה שמחה בבית שלו, איזה שמחה. בבקשה, אנחנו רוצים את כולם, אנחנו פה כמה מאות אנשים, כל אחד נהיה נשמה בלב, לכבות נפש שטן בלב, אפילו קטן, לזכר של אילן הצדיק. אילן שלמה בן ניסים בן עזיזה. נר. בבקשה, כולם שדיברנו נר. Le Rav lui demande est-ce que tout le monde a bien pris sur lui quelque chose ce soir. Il répondait s'il vous plaît. בבקשה, כולם צדיקים. Est-ce que tout le monde a pris? זה אור, זה להבה גדולה לשמיים ולנשמת אילן. Il a dit si vous faites ça, ça va être un feu énorme pour lui dans le ciel à la mémoire de Ilan. ולהתפלל לאמנה שהקדוש ברוך הוא ייתן הכוח. אמן. אמן. לילדים שהשם ישמור אותם. אמן. כל בני המשפחה שהקדוש ברוך הוא ייתן להם נחמה בלב. אמן. יהיה להם הפסוק ויאמר את הנצח ומחשב ימעם על כל פנים וחרפת עמו יסיר. לא נראה עוד רע, נזכה לגאולה שלמה, בגלל הקדושה שלנו, לשגת אמיתי, לשמחה ולהצלחה גדולה. תודה רבה לכולם, כולם עובדים וחביבים, יוסף השם עליכם ככם 1000 פעמים, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם, ובחניה ולקושי אומר, עשה הקדוש ברוך הוא, לזכות את ישראל, לפעול למען הדעות מצוות, שנאמר ותחפץ